Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Ари амчыбжь азы имҩаԥысуаз ахҭысқәа рахь ҳхьалырԥшуеит Алла Кәарацхелиаԥҳа. Уи ашьҭахь дышәсырдыруеит ҳастудиа асас. Аӡынра аҵыхәтәантәи амза ҳҭагылоуп. Февраль шаанҵәаз еиԥш, адгьыл аԥхарра аҵалоит. Ианбанӡазыхиоу ақыҭанхамҩа аминистрра иааиуа ааԥынраз адгьыл аус адулара? Ақыҭанхамҩаҿ ааԥын иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп. Адгьыл ақәаарыхразы ихиазароуп атракторқәа, урҭ рхархәараз ахәԥса шәатәуп. Иаҳҳәозар, Аҟәа араион иатәу атракторқәа гектарк адгьыл ацәаӷәаразы ирызшәатәуп 2300 мааҭ. Ари аҩыза ахәԥса шьақәнарӷәӷәеит ақыҭанхамҩа аминистрра. Аҟәа ақалақь аџьармыкьа хада акәша-мыкәша ашәыреи ауҭраҭыхи зҭиуаз рҭыԥқәа ҭадырцәит. Урҭ ииаган аџьармыкьа азааигәара иҟоу астадион ашҟа. Уаҟа дара ирыҭан официалла 10 ҭыԥк. Урҭ аҭыԥқәа ахәаахәҭра знапы алакуи аахәаҩцәеи цқьа ирзыманшәаламзаргьы, аус руеит. Аџьармыкьа хада аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Алхас Гәыргәлиа иажәақәа рыла, уахь ииагаз ахәаахәҭыҩцәа аӡәгьы агәынамӡара ааирԥшуам. Аха иҟоуп даҽа уадаҩракгьы. Аџьармыкьа азааигәара игылаз ақыҭа автобусқәа зегьы ииагоуп астадион аганаҿ иҟоу Арӡынба имҩаду ахь. Автобусқәа уажә иахьгылоу аҭыԥ амҩасцәагьы рзыманшәалаӡам, ари аҭыԥаҿ иҟаӡам атротуар. Ари аҩыза аҭагылазаашьа аԥсахра аамҭала изалыршахом ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа раԥхьатәи Урыстәылатәи илитературатә газеҭ раԥхьатәи аредактор Антон Дельвиг ипремиа далауреатхеит. Апоет апремиа ианашьара мҩаԥысит Москва, Александр Пушкин ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеи аҟны. Дельвиг ихьӡ зху апремиа аиураз иалхыз аусумҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Мушьни Лашәриа ипоема «Ахьтәы уасцәа». Арҿиаҩы уи аԥиҵахьан аԥсышәала 30 шықәса раԥхьа. «Ахьтәы уасцәа» сахьаркны еиҭеигеит Михаил Синельников. Февраль 10 рзы Чечентәыла Ахада Рамзан Кадыров дидикылеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Килба. Уи Грозны даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵала. Аиԥылараҿ Рамзан Кадырови Муҳамед Килбеи алацәажәеит Аԥсни Чечентәылеи аекономикатәи, акультуратәи, иара убас аспорттәи аимадарақәеи рыбжьаҵара иазку азҵаара. Рауль Ҳаџьымба ихьӡала Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Килба Чечентәыла Ахада Рамзан Кадыров ааԥхьара ииҭеит Аԥсны даҭааразы. Иҳаҩсыз амчыбжьаз аҵара министр Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы аҭаацәа аҵара иахыршәаауаз аԥара аизгара аанкылараз ашәҟәы инапы аҵаиҩит. Ишәгәалаҳаршәоит, аҭаацәа аԥара аизгара ишалагаз аибашьра ашьҭахь. Уи аԥара арҵаҩцәа имаҷыз руалафахә ахыхь ирзыршәон, иара убасгьы ашкол иагыз иабзаз алаархон. Школцыԥхьаӡа аԥара еиԥшны еилырхуамызт, џьара-џьара 500, даҽаџьара 300 мааҭ. Иҟан 100 мааҭк ахьеизыргозгьы. Убри аан хҩык ахәыҷқәа ахьыҟоугьы, аӡәызаҵәык дахьыҟоугьы аҵара иахыршәаауаз еиҟаран. Ари акыр шықәса аус зуаз ԥҟаран. Аха шықәсқәак раԥхьа Аҟәа ақалақьтә еизара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны аԥара аизгара аанкылан. Иаҳхысыз амчыбжь инаркны атәыла араионтә школқәа рҿгьы уи аҩыза ақәҵара амч аиуит. Аԥсны ареспубликатә ҵакы змоу амҩа дуқәа иааидкылан рҭагылазаашьа уахашшааратә ишыҟамгьы, арҽеирақәа ахьаҭаху аҭыԥқәа маҷым, еиҳаракгьы мрагыларахьтәи араионқәа рҿы. Иҟоуп уахынла амашьына ԥсҟы зку, уи арныҟәара зынӡа иахьырцәыуадаҩу аҭыԥқәа, амҩаду агәҭа иаҩызшо ацәаҳәа ахьаным иахҟьаны. Амҩадуқәа рырҽеиреи аиҟәыҭхаратә цәаҳәақәа рынҵареи напынҵас иамоуп аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны мҩа» амҩатә фонд иаланагало аԥара ахархәарала. Еилкаауп ажрақәа рҭырҭәаареи егьырҭ аусқәеи рынагӡара ахарџь маҷымкәа ишаҭаху. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраараҿы сынтәа иарбаӡам ареспубликатә ҵакы змоу амҩадуқәа рыҟаҵара, аха уажәы Аԥсны мҩаҿ ашәҟәқәа еиқәдыршәоит ақыҭа мҩақәа реиҭашьақәыргылараҿы афинанстә цхыраара аиуразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигеит аусуратә еилацәажәара Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиара апрограмма иаҵанакуа обиектқәа рҿы иаарласны аргыларатә усмҩаԥгатәқәа рхыркәшара иазкны. Аизарахь инаԥхьан ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, аминистррақәа, аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, иара убас аргылаҩцәа. Аҳәынҭқарра Ахада аргылаҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәиргылеит аргыларатә обиектқәа рҿы аусурақәа хыркәшазарц ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Аргыларақәа ахьымҩаԥысуа обиектқәа зегьы рҿы аусқәа рымҩаԥысшьа хаҭала сара сахылаԥшлоит, иҳәеит Аҳәынҭқарра Ахада. Ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рнапы ианиҵеит аусқәа рымҩаԥысшьаз есҽны адырра ирҭаларазы. Аԥсны иахьаҵанакуа амч аиуит Урыстәыла амедицинатә бгаԥса «Аполиус». Ари аҩыза аҳәамҭа ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Уи иажәақәа рыла, уи алыршахоит Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистррақәа ирыбжьарҵараны иҟоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны. Аиқәшаҳаҭра апроект аус адулара мҩаԥысуеит. Урыстәыла амедицинатә полиусқәа рыҭахоит Урыстәыла атәылауаҩра змоу ҳтәыла ауааԥсыра. Аус арманшәалараз уи роурц рылшоит Аԥсны, азгәеиҭеит Анзор Гов. Очамчыра араион ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи русураҿы иҟоу ауадаҩрақәеи аринахыстәи ауснагӡатәқәеи захьӡыз арҵаҩцәа рконференциа мҩаԥган Очамчыра акультуратә хан аҿы. Очамчыратәи арҵаҩцәа рфорум аазыртыз араион аҵараҟәша аиҳабы Феликс Џьынџьиа иажәахә аҟны иҳәеит, иахьа араион аҟны ихатәроу, зус здыруа арҵаҩцәа шырацәоу, аха убри аан занааҭала аус зымуа шмаҷым. Аконференциа аҟны иҟаҵаз ажәахәқәа рҟны иҳәан, ақыҭарҵаҩ иџьабаа акырӡа ишыуадаҩу, атехникатә цхыраагӡа акәзар, зынӡа ахархәара шамам, уи иахҟьаны ақыҭа хәыҷқәа ироуа адыррақәа шхьысҳахо. Лымкаала иалацәажәан арҵага шәҟәқәа рыҟамзаареи рзымхареи азҵаара. Апедагогика аинститут анапхгара рахь аҳәара ҟаҵан, хықәкылагьы ираҳәан иарбан рҵага шәҟәқәоу, методикатә цхыраагӡақәоу изыргәаҟуа. Февраль 13 рзы 65 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рпоет, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Рушьбеи Смыр. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Рушьбеи Смыр имшира идиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу Рушьбеи Ҳазараҭ-иԥа. Иахьатәи амш уара уԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа рыцхәуп, иҳәеит уи. 65 шықәса ари удунеихәаԥшра шәага-загас иамоу апоезиатә гәаԥхара ҿыц узҭо қәроуп. Уара укалам иҵужьхьеит 16 шәҟәы. Урҭ еилыхха ирныԥшуеит ҩашьара зқәым убаҩхатәра, убызшәа абеиара, усахьаркыратә хәыцшьа, укультура ҳаракы. Ҳауаажәлар еснагь ргәы хыҭ-хыҭуа уара уқәгыларақәа, ухшыҩзышьҭрақәа, уабжьгарақәа ирзыԥшуп. Гәык-ԥсыкала иузеиӷьасшьоит агәамч, ашықәсынҵыра ду, арҿиараҿ аихьӡарақәа. Ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵаразы февраль 13 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аҳәынҭқаррақәа Кубеи, Ареспублика Еквадори, Боливиеи, Антигуеи, Барбудеи, Сент-Люсиеи, Доминикеи рпарламентқәа рышҟа ааԥхьара аднакылеит. Аԥсны Ахадеи егьырҭ амчрақәеи рнапынҵақәа реихшаразы аиҭакрақәа инарықәыршәаны, Жәлар Реизараҿы ирыдыркылеит Агәаҭаратә палатаз азакәан аԥсахрақәа алагаланы. Шьҭарнахыс Агәаҭаратә палата аиҳабы икандидатуреи ишьақәырӷәӷәареи рнапы иануп адепутатцәа. Адепутатцәа ашьақәдырӷәӷәеит Аԥсны Амилаҭ банк аныҟәгаразы 2015 шықәсазтәи аныхтәқәа рхарџьынҵа. Атәыла ахада инапынҵа инақәыршәаны аҭыԥантәи амчрақәа русура аиҿкаашьа аиҭакрақәа алагалоуп. Адепутатцәа убасгьы аԥсахрақәа аларгалеит абиуџьет аихшараз азакәан апроект, иара рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Ари амчыбжь азы атема хадас иалаҳкааит араионқәа рҭагылазаашьа, ҷыдала иаҳҳәозар, Гәдоуҭа араион. Иаҳа инарҭбааны ҳалацәажәарц азы астудиахь дааҳаԥхьеит Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа исҭахын ари амчыбжь азы араион аҿы аус зуаз Есма Џьакырԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшырц. Гәдоуҭа араион аҿы иахьа инхоит 36 нызқьҩык ауааԥсыра. Ақалақь иаланхоит 16 нызқьҩык инарзынаԥшуа. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа рыда ауааԥсыра реиҳараҩык алагаҩага рнапы алакуп, убасгьы аԥхынра аԥсшьаҩцәа ирыдҳәалоу аусқәа ирҿуп. Араион анапхгара ирыдыркылахьеит ҳазҭалаз ашықәс азы абиуџьет, уи иартәеит 314 миллион мааҭ. Урҭ рҟынтәи 159 миллион рхатә ԥароуп, иаанхаз 155 миллион ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ирырҭо ауп. Мы даже свою заработную плату не тянем. У нас с учётом повышения заработной платы в этом году на первую и вторую статью уходит более 225 миллионов, а мы зарабатываем 159. Такая вот ситуация у нас в районе. Араион аҿы иҟаӡам абиуџьет ахашәала азҭаша анаплак дуқәа, анкьа аус руан ачаи фабрикақәа ҩба, абнатә нхамҩа уҳәа, аха урҭ иахьазы еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны русура аанкылоуп. Аҭагылазаашьа еиҳарак иуадаҩхоит ашықәс алагамҭазы ауалафахәы ашәараан. В первом квартале, вот, по практике первых прошлых годов, и всё у нас всего до 20 миллионов собирается за 3 месяца, а заработная плата в один месяц 18 миллионов. И о развитии каких-то мероприятиях в городе говорить сложно. Иахьазы аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥысуеит араионтә хәышәтәырҭаҿы. Уи ахыркәшара азгәаҭоуп мызқәак рыла. Убасгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп ахәыҷбаҳчаҿы. Арҭ аргыларақәа рҿы аусурақәа шымҩаԥысуа хаҭала дырхылаԥшуеит араион ахада. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоу аҳәынҭқарра иатәу аԥсшьарҭатә ҩнқәа зегьы рҟынтәи еиқәхаз иахьа уажәраанӡагьы аус зуа черноморец заҵәык ауп. Уи есԥхынра аԥсшьаҩцәа аҭаауеит. Убасгьы усурҭатә ҭыԥла еиқәнаршәоит ақалақь ауааԥсыра. Ишаԥу еиԥш, ашәахтәқәа абиуџьет иаланагалоит. Убасгьы ақалақь аҿы аус руеит ахатәы сасааирҭақәагьы. Урҭгьы ауааԥсыра аус руртә еиԥш алшара рырҭоит, убасгьы абиуџьет иацхраауеит. Иахьа уажәраанӡагьы иаанханы иҟоуп аибашьра иалагаанӡа зыргылара иалагахьаз ихыбжа-ҿыбжо аԥсшьарҭа ҩнқәа. Иаҳҳәап абри еиԥш, иара азанааҭ еидгылақәа рнапаҵаҟа иҟоуп, уи аԥеиԥшгьы еилкааӡам. Ҳәарада, араион аҿы иҟоу ауадаҩрақәа егьырҭ араионқәа рҿы иҟоу излареиԥшым маҷуп. Ҳақалақь ицәгьаӡам уажәы иахьыҟоу, аха иҵегь ацқьара амазар ҳҭахуп. Абри, нас, аԥсшьацәа злаауа, ҳара хәыҷык ҳаимарам, иҵегьы хаҿра ԥшӡазар, амусорқәа иахьабалак икарыжьуеит. Гәдоуҭа араион аҿы иҟазарц исҭаху, абзиара ыҟазар сҭахуп, амҩа бзиа ыҟазар сҭахуп, аӡы ахьаблак инеиуазар сҭахуп. Афымца амч хәыҷык иаҳа хар амамкәа исҭахуп. Сара сыдагьы зегьы ирҭахуп ҳәа ауп изыздыруа. Егьыс ахәыҷқәа змоу егьи рпроблемақәа иаҳа идузар ҟалап, аха сара сыԥсы злааиуа ала, бас цәгьа избом иҟазар. Алашарагьы ыҟазароуп ибзианы, иахьа алашара ахә ҳанааигьы, нас исшәогьы ыҟоуп, исымшәогьы ҳаҟазаргьы ҟалап, аха ани иара иаҭаху еиԥш, уараҵас иҟарҵозароуп. Иахьа акы аахәан, 10 мааҭк иаахәоит, 20 мааҭк схашәалан, ҳахәыҷқәа ааӡоит ҳәа, уабагьы џьгәылоуп, уигьы рыцҳара иатәуп. Ҷык цхыраара аҭахуп. Ҳамҩақәа цәгьаӡам, аӡгьы ҳҭахуп. Убриоуп проблемас иҳамоу. Ауадаҩрақәа рацәазаргьы, ақалақь аҿы изыхәҭоу аусбарҭақәа зегьы рнапынҵақәа нарыгӡоит. Мышқәак раԥхьа амҩаду ааигәа-сигәа арыцқьара иалагеит, аус руеит ҩ-бригадак. Идрыцқьахьеит километраки бжаки амҩа аҿықәқәа. Абри аҭыԥ аҿы мацара амашьына дуқәа фба рызна агәамсам ықәыргахьеит. Откуда он берётся, это бытовой мусор? Это с проезжающих машин. Выбрасывают пакетами мусор. На трассу выбрасывают окурки, там, пачки сигарет. Вот такие проезжающие машины все. Все наши местные. Ҳәарада, анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа иахәҭоу техникала еиқәшәам, ирыгу-ирыбзоу даара ирацәоуп. Раԥхьаӡа иргыланы аусзуҩцәа рызхом. Еиҳарак аус зуа Аԥсны анҭыҵынтәи иааз атәым милаҭ роуп. Ус шакәугьы, аусурақәа ирыцҵоуп. Проблемы спецтехника по вывозу мусора по городу и по трассе. Спецтехника, мусоровозы, у нас все мусоровозы устаревшие, старые, ЗИЛ, которые не предназначены для вывоза мусора. Мы их приспосабливаем, палаткой накрываем, вывозим потихонечку. Ну, стараемся выходить из положения. Контейнеры нужны. По городу нужно поставить, по трассе, чтобы людям удобно было складывать мусор, а нам вывозить. Араион ахадара алшарақәа шмаҷугьы, сынтәа аахәара рылшеит 5 миллионк рҟынӡа иаԥсаз, зда ԥсыхәа рымамыз атехника. Уи аӡыканал аусзуҩцәа рус акыр иармариеит. Иахьа ари аусбарҭаҿы аус руеит 30-ҩык инарзынаԥшуа. Урҭ рҟынтәи имаҷуп ари азанааҭ ала адырра змоу, иазхом азҟазацәа. Уажәы аекскаватор иақәтәоу дыҟаӡам, иԥшаара хәыҷык ицәгьоуп, аспециалист ҳамаӡам, убригьы уажәы проблеманы иҳамоуп. Ауааԥсыра уи хабалак иаԥшызар акәхап, имаҷуп, ашәара рцәыцәгьоуп. Аӡы ҳамаӡам, изаҳҭаху ус ҳамам, ус иаҳшәаӡом рҳәоит шьоукы. Нас иҳалшо ала, нас ираҳҳәоит, ауаа рҿы инаҳгоит, аха. Аӡы мҩангага иадҳәалоу ауадаҩрақәа зегьынџьара еиԥшуп, урҭ ашәхьеит, иԥсахтәуп, уи макьана изалыршахом. Аусбарҭа аусзуҩцәа ақәгәыӷуеит Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара, уи азы иахәҭоу ашәҟәқәа рырхиара иаҿуп. Ауааԥсыра ртәы ҳҳәозар, аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аӡы ахәашәара рцәуадаҩуп. Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны еизыргеит 2 миллион мааҭ аԥара, аха ари ахырхарҭаҿы иныхтәуи аулафахәи шықәсык иартәоит 3 миллионк рҟынӡа. Иҳамоу рацәоуп иара уи зегьы, аха ҽнак акы-ҩба аныҟаҳҵо ыҟоуп, акы уи зеиԥшроу еиԥшроуп, иахьыз зеиԥшроу еиԥшроуп. Иҟоуп убас аҭагылазаашьа, иахьа аџьабаа ахьамоу ҩымш ҳахадхалогьы ыҟоуп. Нас еиҳа раԥхьа иахьахәҭоу ҳа ҳцоит, нас ауаа ихырԥырхагоу хәыҷык еиҳа зааҳахцартә ҳахьаау. Абас, егьыс, иахьа иҟалоит ари аӡыхьшьа ахьцо ианеимаҳалак, уахьгьы, нас анахьгьы ҳҽааҩшан, егьин абас излауала ҳаҿуп. Ажәакала, ақалақь аҿы иҟоу ауадаҩрақәа изларылшо ала аӡбара иаҿуп. Иақәгәыӷуеит иааигәахо акурорттә сезонгьы. Адоллар ахә ахьышьҭаҵаз иахҟьаны, Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа Аԥсны еиҳа ирацәаны иаауеит ҳәа игәыӷуеит араион ауааԥсырагьы, ахадарагьы. Аха урҭ рыдкыларазы иҟаҵатәу маҷым, ақалақь еиҿкаатәуп, аџьармыкьа аҭыԥ иқәҵатәуп, ирыцқьатәуп амшын аԥшаҳәа. Урҭ зегьы азгәаҭаны ирымоуп. Арҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы араион анапхгара, ауааԥсыра рыцхыраара даара иақәгәыӷуеит. Есма Џьакырԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Руслан Михаил-иԥа, шәара рацәак ҵуам араион анапхгарахь шәнеижьҭеи. Аха ара ишаабаз еиԥш, араионқәа зегьы рҭагылазаашьа еиԥшуп. Шәара шәҿы аҭагылазаашьа иахышәҳәаауеи иахьазы? Ишазгәашәҭаз еиԥш, аусура ҳалагеижьҭеи мызқәак роуп иҵоу. Аусқәа зеиԥшроу ҭҵаауа ҳҿааҳхан, иаҳнарбаз уи ауп. Ҩ-раионк, Аԥсны зегь иреиҳау араионқәа, зегь реиҳа аԥсуаа ахьынхо, Очамчыра араиони Гәдоуҭа араиони рыпроблемақәа иагьеиԥшуп, аӡбарагьы аҭахуп. Ара арепортаж иаҳнарбаз сара атәы салацәажәаӡом, ижәбеит аҭагылазаашьа зеиԥшраз. Аха иҟоуп аусқәа шықәсыкала иуӡбо, иҟоуп ҩымзрала иуӡбо. Убри аӡы, амҩақәа, афымца, алашара атәы араион ахала иазыӡбо афинанс амаӡам. Араион амацара акәым, иара аҳәынҭқаррагьы, аурыс ҳәынҭқарра иаҳзоунажьҭоу аԥара алацхыраара ҟамҵаӡакәа ицәгьоуп аӡбара. Аха иҟоуп аусқәа зегь реиҳа ихадараны ҳара иаҳԥхьаӡо, уи аӡгьы, амҩагьы, афымцагьы ҳара иаҳзыҟамҵаргьы, ҳа ҳаамышьҭахь даҽаӡә дааиргьы ҟаиҵоит, иара аҟаҵарагьы ус ицәгьаӡам, афинанс цхыраара аноулак. Аха ҳара, Гәдоуҭа араион аума, Аԥсны иқәынхо ажәлар ҳаума, ҳарҭгьы хәыҷык ҳхы ҳацхраароуп. Досу илшо ҟаиҵароуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иаҳдырбеит, насгьы уажәтәи аҵыхәтәантәи амзқәа иааҳакәыршан иҟоу, ҳҳәынҭқарра иаакәыршан иҟоу ахҭысқәа иаҳдырбеит. Аӡәгьы дҳацхраароуп, аха зегь раԥхьа иргыланы ҳара ҳхы ҳацхрааратәы аҭагылазаашьа ҳҩныҵҟа иаԥаҳҵароуп. Уи анхаҩы иоума, уи ақалақь аҿы аус зуа иоума, зегьы ҳара ҳхала ҳхы ныҟәҳгаратәы, ҳҽыҟаҳҵаратәы ҳшыҟоу, убри еилакааны иаҳбеит, игәаҳҭеит. Акәтқәа ҳара иаҳзымааӡаӡои? Арахә ҳара иаҳзымааӡаӡои? Ауаҭраҭых. Ауаҭраҭых ҳара иаҳзымааӡаӡои? Убри азыҳәан афинанс цхыраара ҳара ҳаззызԥшраны ҳаззыҟаи? Ҳхы ныҟәаҳгаратәы ҳаҟоуп, убри ажәлар ирдыруеит, ацхыраара хәыҷык рҭахуп, аха хәыҷыкгьы ҳхы ҳахәароуп. Нас проблема дуны иқәгылоуп, уигьы аӡәы имацара изыӡбаӡом, аҿар рус, аҿар рус уаҵәтәи ҳԥеиԥш дара рнапаҿоуп иахьыҟоу. Убри азыҳәан ҳара еснагь аҳәара ҳаҿуп, ҳҿар ԥхасҭахеит, ҳҿар амҩа машәырқәа рҿы иҭахоит, аха изхҟьои, ҿырԥшыгас идҳарбеи? Ҳара ҳакәӡами изхароу? Амҩа машәырк аҿы данҭахалакгьы аҷкәын 17-18 шықәса зхыҵуа, ус ҳҳәоит, ус лахьынҵас иман ҳәа. Иара иразҟын ҳәа. Иара иразҟын ҳәа. Сара сақәшаҳаҭӡам. Убри даниоз убас убри амҩан машәырла дҭахап ҳәа лахьынҵас изиураны дзыҟази? Ҳара иҳарбаз аҿырԥштәыга иахырҟьаноуп, ҳахымҩаԥгашьа иахырҟьаны акәӡами даргьы иахьа ус изыҟоу? Аҿар шәанрылацәажәа, ишәымоума аҿар шәраион аҿы рхы ахьеидыркылаша џьара клубк, аҿар рхеилак ҳәа џьара акыр шәымоума? Иахьа хыбра ҳамаӡам убри иазкны. Аха зегь реиҳа угәы иаахәаша иҟоу, абарҭ апроблемақәагьы нас ишыӡбатәу ҳбоит, аха зегь реиҳа угәы шьҭызхша иҟоу аҿар иԥхасҭоуп ҳҳәеит, аха аҿар ԥхасҭаӡам. Узқәгәыӷша рацәаҩны иҟоуп, аус зуша рацәаҩны иҟоуп, аламыс змоу рацәаҩны иҟоуп, зықалақь бзиа избо, зыԥсны бзиа избо, зраион бзиа избо рацәаҩны иҟоуп. Ҳара еснагь аҿари ҳареи ҳаимадоуп, ҳаилацәажәоит, убыржәы иахьа аҿар дара рхатә гәаԥхарала, ақалақь аҿы ииз иааӡаз аҿар рхатә гәаԥхарала еизаны, интернет рыла рҽеимаданы, дара рхала аԥара еизганы, рыҟәрышьқәа еизганы, иахьа ақалақь апаркқәа рыцқьара иаҿуп. Насгьы ҳгәы иҭоуп, ҳагьалагахьеит, дара рхеидкыла, аҿар рхеидкыла, абри администрациа иадҳәаланы, проблемас ақалақь аҿы иҟоу, агәамсам азҵаароума, егьырҭ азҵаарақәа роума, ҳаидгыланы, ҳаилацәажәаны, ҳаицхырааны иаҳӡбара азыҳәан. Избан акәзар, уаҵәтәи ақалақь аума, араион аума изтәу дара роуп, дара ргәы иҭоу еилкааны, дара ишырҭаху еиқәыршәаны, ацхыраара рыҭаны амҩа иқәҳҵараны ҳгәы иҭоуп. Ахыбгьы рзыҟаҳҵоит, аремонт ҟаҵаны, иахьеизо ҭыԥк алхны ҳаицәажәахьеит, ираҳҭоит. Аҿар рызҵаара анышьҭаҳх, сымҳәар ауам, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ианрылгалак ашьҭахь, рқыҭақәа рахь, рраионқәа рахь игьежьыр аҿар, ишәзеиқәыршәоума аусурҭа ҭыԥла, рзанааҭ ала? Даара ицәгьоуп уи азҵаара. Иахьа ирацәаҩӡаны иҳамоуп, асиагьы аҟаҵара ҳаҿуп. Доусы дзылгаз занааҭс имои, иахьа дабаҟоу, дызҿи, потенциалс иҳамеи, иара убри ауааԥсыра аҿар рыла кадрқәас иҳамеи, аидкылара ҳаҿуп. Аха арагьы апроблемақәа шыҟоу шәаргьы ижәдыруеит, аусура аҭыԥ аиҿкааразы ахарџь аҭахуп. Ара аӡәы ихатә ус ааиртыр иҭахуп. Абанк аус ауроуп, акредит ыҟазароуп. Изхысҳәаауа, ҳарҭгьы ҳгәы иҭақәоу рацәаны иҟоуп, аха аҳәынҭқаррагьы ари аус аҿы ҳәынҭқарратә программак ыҟазароуп. Ҳазыгьежьыр сҭахуп анҵамҭаҿы иаҳбаз, Есма Џьакырԥҳа иҳазлырхиаз анҵамҭаҿы, ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаара араионтә хәышәтәырҭа «Алахьынҵа». Излаадыруа ала, араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аҿҳәарақәа зегьы рхыԥо иаауеит. Шәара уи хаҭала ахылаԥшра асҭоит ҳәа шәҳәеит ҳәа ара ҳара ҳахәаԥшит, изеиԥшрои аҭагылазаашьа? Аҭагылазаашьа, аҿҳәарақәа ишышәҳәаз еиԥш, акыр иахыԥо, иахыԥо иааиуеит. Усҟантәи иара иаҿыз, знапы алакыз убри аремонт, иахьа уа аус руӡом, рцымхәрас Гәдоуҭа аргылаҩцәа наганы аусура ҳалагеит. Аилагарақәа рацәаны иҟоуп, нас уи сара уажә салацәажәаны исҳәар сҭахӡам, аха макьана цқьа еиқәыршәаӡам, иара ахыбра ишахәҭоу аремонт ҟаҵаны иалгаргьы, иахәҭоу амаругақәа ыҟаӡам. Апроект аҿы иҟаӡамызт, убригьы азҵаара шьҭыхуп, уа арентген аҭахуп, нас иаҭахқәоу рацәоуп, убарҭ зегьы азҵаара шьҭыхуп, афинансгьы азоужьуп, аԥшаара иаҿуп, аргыларан, ахыбра ргыланы амацара акәӡам, уа аҩныҵҟа аспециалист даҭахуп, аврач даҭахуп, иахьа уаҵәы ахәышәтәырҭа аусура иалагоит ҳҳәаратәы макьана аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Акыр иадхалоит. Иадхалоит. Иашоуп, маҷк аамҭа маҷуп, зегьы шәырҭааны ишәызгәамҭаӡар, иҭышәымҵаацзаргьы ауеит, аха изеиԥшроу абраҵәҟьа агәынамӡарақәа аадырԥшуеит аҭыԥантәи ауааԥсыра, амҩақәа ҽеим, ашколқәа ҽеим, аиҭашьақәыргыларақәа зҭаху хәыҷ-баҳчақәа ыҟоуп, убри атәы хәыҷык шәалацәажәа. Амҩақәа иара ақыҭақәа рымацара ракәӡам, абри ақалақь аҩныҵҟа 20 шықәса рҟараҵозар ҟалап, асфальт џьаргьы иқәрымҵеижьҭеи. Иаха иаакылӷьааны џьара асфальт хәыҷык нҭырҭәаны иахысны имцозар, иацы атанкқәа алсызшәоуп ақалақь ишыҟоу, ақыҭақәа ртәы ҳҳәаӡом, зегьы ижәдыруеит. Егьи ашколқәа араион аҿы 31 школ ыҟоуп. 31 школ рҿынтә иахьа аремонт ҟаҵаны иҟоуп Аҷандаратәи ашкол, Гәдоуҭа аҩбатәи ашкол, Афонтәи ашкол, 31 рҿынтә, нас, иҟаҵоу абарҭ роуп. Иҟаҵаӡам, иалаган 2012 шықәса рзы иаҟәыҵт, иарбан мзыз иамоу макьана иаҳзеилымкаацт, аҭоурых ду змоу Нестор Лакоба ихьӡ зху актәи абжьаратәи школ, аԥсуа школ Гәдоуҭатәи, Лыхнытәи ашкол. Уигьы аҭоурых ду амоуп, Аԥсны зегьы еицырдыруа, Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху ашкол. Изхысҳәаауа, уи аганахьала аусқәа даараӡа ирацәаны иҟоуп. Ари аҳәынҭқарра аиҳабырагьы ирдыруеит, аҵара аминистр Адгәыр Какобагьы акырынтә длеины ашколқәа рҭагылазаашьа гәеиҭахьеит. Ахәыҷбаҳчақәа убыржәы ҩ-хәыҷбаҳчак ҿыцны аҟаҵара иаҿуп, агьҳагӡам, ҳалгараны ҳаҟоуп, аха акы агьагӡам иалгоит, аха уаанӡа изазымхәыц сзеилкаауам, иара иахьгылоу араион аҿы инхо ажәлар мчыбжьык хынтә роуп аӡы анроуа. Убри аӡы аус макьана иӡбаӡым, ахәыҷбаҳча аус ауазар аӡы ыҟазароуп, аԥхара ыҟазароуп, иӡбаӡым, уигьы ҳазхәыцуеит, иаарласны иҳаӡбап ҳәа сгәы Аӡы апроблемоуп ари араион аҿы еиҳарак ишьҭыху. Аӡы апроблема 1155 шықәса рзы иҵарҵаз атрубақәа роуп ақалақь аҿы. Аӡымҩангагақәа зегь ԥсахтәуп. Аӡымҩангагақәа рызегь 100%-к ԥсахтәуп. Иахьа аӡы изахәҭоу еиԥш иоуижьҭеи ақалақь зегьы аӡы иӡааҟәрылоит. Хабалагьы икылжәаны ацара иаҿуп. Ара ижәбеит арепортаж аҿы, изларылшоз ала иаҿуп, аха рызегьы ԥсахымзар ԥсыхәа ҳамаӡам. Анхарҭа-коммуналтә нхамҩаҿы уахь шәзеиԥшрои? Ԥсахрақәас иҟои? Техникала ҳаиқәшәаӡам. Ҳара ҳгәы иҭоуп, ҳара излаҳалшо ала, ҳара ҳхала ҳарҭгьы акы ҳаҿқәоуп, ҳара ҳхала иаҳзаахәо ааҳхәаратә, иҳалымшо аҳәынҭқарра ҳацхрааратә. Атехника ҳара ҳҿы абыржә Гәдоуҭа араион аус зуа Аԥсны џьаргьы иҟаӡам. Иқәыргахьеит, иԥхасҭахахьеит. Амашьынақәа ҩба 1974 шықәса иҭыҵыз роуп. 40, 60 шықәса аус аура ирылшаӡом. Иаанхазгьы ҩба-хԥа ҳусқәа аӡбратәы иҟаӡам, аҿыцқәа аахатәуп хабала. Уамак нымхеит ааԥынранӡа. Уахьгьы шәеиқәшәамзар акәхап, аха шәабанӡанеихьоу ааԥынтәи амхтәы усурақәа аганахьала? Уахь иаҳа ҳаиӷьуп. Иаҳа ҳаиӷьуп. Тракторқәас иҟоу Гәдоуҭа араион рызегьы еиқәшәоуп, аремонтқәа рызуп, анхара иазхиоуп, амш ирынаҭар ианаамҭоу ицәаӷәаратәы иҟоуп. Ауаагьы ианаамҭоу инеины иазҵааны, аусура иалагаратәы ҭагылазаашьа ыҟоуп. Уажәы Очамчыра араиони шәа шәраиони еиҿҳарԥшуазар, Очамчыра араион ачаи маҷуп. Шәара шәахь иаҳа иаҳбалоит ҳанцо, ҳаниасуа, афабрика шәымаӡам. Иабажәго ачаи, аалыҵ ихышәхуа? Афабрика Лыхны иҟоуп, афабрика. Лыхны иҟоуп. Лыхны иҟоуп афабрика, аха уигьы аремонт азутәуп. Аус ауама уи уажәы? Аус иахьа иоуижьҭратәы иҟаӡам, унацхраа-ацхраара аусуратәы иҟоуп. Ачаи иҟоугьы амаӷ иаганы иҟоуп, ирыцқьатәуп, аус ӷәӷәаны иадулатәуп. Аус ӷәӷәаны иадулатәуп. Ачаи акажьра аҭахӡам, ҳара излаҳбо ала, аԥсшьаҩ ицәаауеит, ҳчаи ргәаԥхоит, ахә амоуп, уагьы аусура ӷәӷәаны иаҭахуп. Очамчыра араион анапхгара убас ирыӡбеит араион аҟынтәи иаауа аҵараиурҭақәа ирҭоу астудентцәа атранспорт ианақәтәоу ахәбжоуп иршәо, абилеҭ ахәбжа ршәоит. Шәара убри аҩыза акралажәгалама аҿар рзыҳәан шәызларыцхрааша? Ирыдсныҳәалоит Очамчыра, уи бзианы ирыӡбеит, ҳарҭгьы ҳазхәыцуеит, ацхыраара зҭаху уи аганахьала ҳаицхрааратә ҳауп. Астудентцәа рҿахәы сҳәар сҭахын. Еилыскааит. Ишԥажәбо ари араион аԥхьаҟатәи аԥеиԥш? Араион апотенциал бзиоуп. Ауаа бзиақәа нхоит, иҟоуҵаша рацәаны иҟоуп. Ҳԥеиԥш бзиоуп, аидгылара, аилибакаара убри ауп иаҭаху. Аицныҟәара аҭахуп, рызегь бзиахоит. Ҭарагь исҳәоит, ҳара ҳамчала иҳалшо ҟаҳҵоит, ацхыраара иҳауа ҳхы иархәаны, аԥсшьаҩцәагьы ианраамҭоу иаауа, ирыхәҭоу рӡы, иаҭаху афымца еиқәҳаршәаратәы ҭагылазаашьа ыҟоуп. Аамҭа хәыҷык аҭахуп. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа азхиоума асасцәа рыдкылара, акурорттә сезон ааигәахоит? Иахьа иазхиоуп ҳәа сзыҳәаӡом. Аус нагӡатәқәа шьҭоуп ҳаԥхьа, еибыҳәаны ҳаҟоуп. Аилыргара рацәаӡаны иаҭахуп, арыцқьара рацәаӡаны иаҭахуп, ҳҽазҳархиоит. Агәра ганы ҳаҟоуп, план шьҭыхны иҳамоуп, ҳҽзаҳархиоу, иҳаҩсыз ашықәс аҵкьыс сынтәа ҳшеиӷьхо уи агәра ганы сыҟоуп. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны даҳҭан Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа. 26 шықәса ҵит 10 шықәса инарзынаԥшуа Афганистан ицоз аибашьра еилгеижьҭеи. Асовет ар Афганистан ралгара амш азгәарҭоит Урыстәылеи Аидгылатә республикақәеи рҟны. 80-тәи ашықәсқәа рзы аинтернационалтә уалԥшьа аназыгӡоз ирылан Аԥсны атәылауаагьы. Иацы шықәса ари амш аҽны Аԥсны аибашьцәа аинтернационалистцәа ашәҭқәа шьҭарҵоит аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаразы зхы ақәызҵази идырым асолдаҭи рбаҟақәа рымҵан. Уи рҽаладырхәит Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал Мираб Кьышьмариеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Афгантәи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Афганистан иеибашьуаз аԥсуаа рхыԥхьаӡара 136-ҩык ыҟан. Аибашьраан иҭахеит 15-ҩык, урҭ рахьтә 13-ҩык Аеҵәа ҟаԥшь аорден ранашьоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал Мираб Кьышьмариа адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит аибашьцәа аинтернационалистцәа Афганистан зуалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа рыхьӡала. Абасгьы аҳәоит: Афганистантәи аибашьратә мҩа ианысыз зегьы рзы ныҳәа дууп ари амш. Аха убри аан хашҭра рықәым аибашьцәа гәымшәақәа, урҭ рҿаԥхьа ҳхырхәоит, ргәаларшәара наӡаӡа ҳгәаҵаҿ иаанхоит. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит, ҩаԥхьа аефир аҿ ҳаиқәшәоит иааиуа мҽышаҽны. Абзиараз.